Tervist! Minu nimi on Taavi ja täna olen siia üle laua kutsunud endale Telia Eesti uute äride osakonna juhi Kuno Peegi. Tere, Kuno! Tere! Ja Kuunoga me räägime siis sellisest uuest makselahendusest nagu on M-Tasku. Aga alustame ka algusest, mis on M-Tasku? M-Tasku on siis selline Telia ja koostööpartnerite poolt välja andatud mobiilne rahakott, kuhu siis klient saab panna oma, siduda oma maksekaardid, pangakaardid tänased, mis tal on välja antud Eestis. Siis kliendikaardid, tulemas on kinkekaardide lahendus, sinna taskusse tulevad märtsikuust meil elektroonised läbipääsuload, töötõendid ja siis moodustaks ta niisuguse tavalise rahakoti väärtusteenuste komplekti. Sisuliselt selline virtuaalne rahakott, kuhu sisse saad panna kõik oma panga, kliendi ja kõik plastikkaardid, mis rahakotis on? Jah, põhimõtteliselt küll. Kus saab M-Taskut praegu kasutada? M-Taskut saab kasutada, nüüd meile kõige suurem partner on täna siis Tallinna Kaubamaja Grupi ettevõtted. Seal on siis Tallinna Kaubamaja, Tartu Kaubamaja, Selverid, ILU kauplused ja kokku on seal siis üleval 700 kassat, mis toetavad siis M-Tasku makseid. Ja kas no Selverid on väga suur nii-öelda poodide grupp, et ütleme, kui keegi Selveris käib, et siis sul ei ole Eestis kohta, kus sa ei saaks seda kasutada, eks? Jah, põhimõtteliselt küll ja Selveris on ka see, ma leian suur väärtus, et Selve Express on lahendatud, et kui on seal suurem järjekord tavakassas, siis ma saan tulla üksi toimendada, võtan tasku välja, taskuga saan ka puldi võtta ja lõpuks saan siis elektroonilise kvitungi. Aga kuidas see toimib, et kui mul on nüüd hästi palju neid kliendikaarte, kui ma nüüd lähen üks ta puha, kas siis Selverisse või ILUsse, et ma selle õige kaardi üles otsin või kas ma pean nüüd otsima? Tegelikult see süsteem on siis tehtud niisugune natuke targemaks kui tavane rahakott ja klient kokku. Et kui poes on M-Tasku makse viis juurutatud või rakendatud, siis kliendile vaja kliendikaarti esitada, et kliendikaart läheb maksesse automaatselt. Nüüd kui enne makset on siis kliendile telefoni ekraanil näha kasutatav pangakaart ja ka kliendikaart. Kui tal on näiteks vaja maksta täna või teha saada soodustust firmaga kliendikaardiga, siis saab libistada ekraani pealt ette sobiva kliendikaardi, kui selles ettevõttes või poes on, ja läheb maksesse. Samuti saab valida ka maksekaardi, et kui ma tavaliselt maksan selles poes ütleme seal Swedbanka eraisiku kaardiga ja nüüd lähen ostu tegema firma kaardiga, siis ma saan lükkata ette valida firmakaardi ja teen selle ostu firmakaardiga. Ja ma saan aru, et see M-kviitung, mida sa mainisid korraks, et see on siis selline, ühesõnaga, see siis salvestab kõikide nende ostude andmed sinna rakendusse ja see siis säilib kui pikalt? Nüüd kõik need andmed, kviitungid täna säilitame telefonis 2 aastat ja baasides 7 aastat, nii et kui klient seal vahetab telefoni või mida mingil muul põhjusel on vaja uuesti rahakott taastada. Taastada me ei saa, me omistame tal uue ID tegelikult, aga kõik viitungid ja kõik olemas pangakaardid saab ta uuesti taastada. Me rääksime Selveritest, me rääksime ILUst, aga on vist terve posju väiksemaid kohti, kus saab veel M-taskut? See on kümmekond, seda on näha seal taskus nendest kliendikaartidest, kust on rakendatud, aga kohe-kohe tulevad ka juurde. Aga räägime võib-olla korraks selle M-tasku turvalisuse küsimuse veel üle, et ma saan aru, et juhul kui nüüd telefon kaob ära, klahviluku peal ei ole, et inimesed saaksid seda teoreetiliselt kasutada, et siis on võimalik see M-tasku.ee lehe külje peal lihtsalt kinni panna. Jah, seal on niisugune nagu pöördumise klahv või saab sisse minna ja siis teostada M-tasku sulgemise operatsioon. Ja lisaturvalisus on siis ka see, et üle 25 euroste maksete puhul tuleb siis kasutada PIN-koodi, eks? Jah, no ütleme, tänapäeval väga paljud kasutavad ju nii ekraanilukku, see on nagu esimene siis barjäär. Teine barjäär on see, et kui ma olen üle 25 euro maksesse, siis küsitakse siis M-tasku salasuna. Mis on see nii-öelda kõige suurem summa, mida M-tasku üldse maksta saab? No ütleme, et kuskil 7000 euro piiris võiks M-taskuga maksta, kui kliendi pangakaardi limiidid seda lubavad. Et üks on see, läbi, mille me oleme kokku leppinud siis makseprotsessoriga,
aga teine piirang kui ütleme siis esimene piirang on ikkagi kliendi pangakaardi limiit, mida lubatud teha. Ja võib-olla viimane asi, millest veel korraks rääkida on see, et sa ütlesid, et LHV on selle M-tasku nii-öelda garantpank, aga see ei tähenda ju sellegi poolest seda, et M-taskut ei saa kasutada teiste pankadega, näiteks Swedbank, SEB, Luminor, et kõik saab ju ühendada M-taskuga. Jah, M-taskusse saab siduda, me nimetame nii, kui saab siduda kõiki Eesti pankadega pangakaarte. Mida me täna ei toeta, on Maestro siis brändi alt antud pangakaartid. Ma ise kasutan M-taskut juba viimased mitu kuud ja mulle väga meeldib, et kasutame seda Selveris ja ILU-s olen ka kasutanud. Ja kõik, kellel on probleemi, et kaardid ei mahu rahakotti enam ära, siis laadige alla M-tasku Google'i Playboest või Apple'i poest ja hakake kasutama. Aitäh Kuno ja järgmine digitarga saade juba nädala pärast.